Nkani ya Mr. Gangata ikupitilirabe pano. Kuna kuti, of course we know kuna kuti Mr. Gangata did a great work to help the Malawians, especially in the central region, kuwina mavote ambiri komanso the MP akunthandire. That we know. That can never be wiped away. We know that, and every youth knows. And every youth is looking forward what Gangata is going to add to help to the youth of the people of Malawi. Dizimene antu panwina aliyense wa Chinyamata akuyembekezera. Komano Gangata kuti akhale Minister of State. It was a very big mistake. Chinali chinthu cholakwa kwambiri kuti Gangata sanapite ku school. Komanso Gangata samayenera kukhala Minister of State. Tikuthokoza kwambiri ntchito imene Gangata wagwira, komanso Gangata tipereka ulemu umene suzatha mpaka kalekale. Komano Gangata mau aja anayankha Brian Banda kunena kuti Gangata is going to be a president of Malawi in the year 2030. Aja ani maloto ongodzuka nkuwayiwala. Gangata sakakhale president wa dziko la Malawi. Gangata is okay working, helping those who know how to lead. Because leadership is not just wake up in the morning and say, I'm becoming a leader. Udindo olamulira dziko zimatengera ndi mmene we munthu ulili komanso kutengera kuzozedwa ndi Mulungu. Zaka zimene zikubwera zimene tikufuna Gangata, if indeed you want to be a leader of Malawi, you have to separate yourself from DPP party and start your own party. And probably just maybe probably mupange alliance ndi president amene azayimire dziko la Malawi chaka cha 2030 kupanga alliance kugwirizana mwina kapena mwina Gangata akuzokhala vice president kapena president wa ku Malawi. Nkhani imeneyi ndikufuna wina aliyense wa Chinyamata ku Malawi aziunikira ndi kuiganizira bwino unaone kuti mkulukira moyo sazakhalabe akwera mu dziko la Malawi ya. Kumene ukupita akulu amenewa muzingova ali ku chipatala. Ali uku zayamba kale pano mwamuna wake wa Jane Ansah sali mboma, koma Jane Ansah as a vice president apezeka kuti akutenga anthu kufuna kuononga ndrama za chuma cha Malawi, ukaona kukapanga base ya amunawo mlomota ana chilungamo kuti atukaona amuna anga akudwala ku UK. Amuna ake a Jane Ansah akudwala. Anthu akuchimizi you are going to witness mulichitira umboni kuna kuti pamudzi pakhala kuti banja lina lake mukudwala mkholo kapena pakudwala amayi kapena abambo anyumbamo kungatalibe ndrama zokwanira zoti akathe kulimisa minda yawo. Ambiri minda yawo imagonera chifukwa kuti ali mabwanji kholo lili mabwanji limodzi pamene kholo lina ali kudwala mu chipatala. Amapanga focus kukhala amakhala ndi chili chofuna kusamala amene akudwalayo, kholo limodzi likudwalayo kuti likhale ndi moyo, kuti lichire matenda amene akudwalawo akhale atachira apezeka akubwerera ku nyumba. Jane Ansah as a vice president, she must step down and make Honorable Chihana to be the vice president of Malawi. Ndi mmene mgwirizano umakhalira. Jane Ansah amunawo ndi odwala ngati munthu wanzimayi amapanga focus, amafuna kuyang'anisa kuti amunawo moyo wawo uli pati. Ndipo vuta kuti angayendetse dziko la Malawi munthu nakuti akupanga focus. She has turned her focus to go to take care of her husband. Jane Ansah must step down, and it must happen now.